Angkatan Laut Rusia melancarkan serangan dengan senjata presisi berbasis laut jarak jauh terhadap fasilitas infrastruktur pelabuhan yang digunakan untuk kepentingan angkatan bersenjata Ukraina. Tujuan serangan tercapai. Fasilitas tersebut dinetralkan, kata Letjen Igor Konasenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia. Namun Konasenkov tak merinci di mana target dimaksud. Di media sosial, ledakan besar terjadi di wilayah pelabuhan Odessa. Militer Rusia melanjutkan operasi ofensif di garis depan. Di arah Donetsk, unit-unit kelompok pasukan Yuk dengan serangan darat dan penerbangan angkatan darat menangkis 3 serangan AFU di dekat Zalizhnyansko, Kleshchivka, dan Staromihailovka, Republik Rakyat Donetsk. Kerugian musuh mencapai 260 prajurit Ukraina tewas dan terluka, 1 tank, 2 kendaraan tempur infanteri, 2 kendaraan bermotor, 1 sistem artileri self-propelled Krab buatan Polandia, dan 2 howitzer D-20. Di arah Kupiansk, unit kelompok pasukan Zapad, didukung penerbangan dan artileri, menangkis 3 serangan Brigade Mekanis ke-47 dan Brigade Jaeger ke-68 dari militer Ukraina dekat Sinkovka, wilayah Kharkov, dan Sergeyevka, Republik Rakyat Lugansk. Kerugian musuh mencapai 50 prajurit Ukraina, 2 tank, 3 kendaraan tempur infanteri, 2 truk pickup, dan 1 howitzer D-20. Di arah Zaporozhye, sebagai hasil tindakan aktif unit Rusia, didukung artileri dan sistem penyembur api berat, 5 serangan musuh berhasil dihalau. Kerugian musuh mencapai 110 prajurit Ukraina, 2 kendaraan tempur infanteri Bradley, dan 2 pengangkut personel lapis baja Striker buatan AS, 4 kendaraan bermotor, 3 sistem artileri M777 buatan AS, serta 2 senjata FH-70 buatan Inggris dinetralkan. 1 depot amunisi lapangan angkatan bersenjata Ukraina dihancurkan di dekat Rabotino, wilayah Zaporozhye. Di arah Donetsk Selatan, unit kelompok pasukan Vostok bekerja sama dengan penerbangan taktis Ukraina ditekan di dekat Priyutnoye, wilayah Zaporozhye. Kerugian musuh mencapai 125 prajurit Ukraina, 3 kendaraan bermotor, 1 sistem artileri self-propelled Krab buatan Polandia, 2 sistem artileri M777 buatan AS, 2 Mesta B, dan 1 howitzer D-20, 1 senjata self-propelled Gvosdika sistem artileri gerak, serta 1 stasiun radar anti baterai TPK-36. Готов. Т-21, подскажите, прямое? Да. Понял. Есть прямое. Di arah Krasny Liman, sebagai akibat dari aksi unit-unit kelompok pasukan Center, penerbangan angkatan darat dan artileri, 1 serangan prajurit Brigade Mekanik ke-42 Angkatan Bersenjata Ukraina berhasil dipukul mundur di dekat Kusmino, Republik Rakyat Lugansk. Selain itu, unit Brigade Mekanis ke-63, ke-67 dari Angkatan Bersenjata Ukraina dan Brigade ke-5 Garda Nasional Ukraina telah dieliminasi di dekat Chervonaya Dibrova, Republik Rakyat Lugansk, Torsku dan Grigorovka, Republik Rakyat Donetsk. Kerugian musuh mencapai 80 prajurit Ukraina, 4 kendaraan tempur lapis baja, dan 2 truk pickup. Di arah Kherson, kerugian musuh mencapai 50 prajurit Ukraina, 3 kendaraan bermotor, 1 sistem artileri M777 buatan AS, serta howitzer Mesta B dan D-30.
Penerbangan operasional taktis dan Angkatan Darat, pasukan rudal dan artileri Angkatan Bersenjata Federasi Rusia menetralisir tenaga kerja dan perangkat keras militer musuh di 147 wilayah. Penerbangan tempur Angkatan Dirgantara Rusia menembak jatuh satu pesawat AFU-Su-25 di dekat Semyonovka, Republik Rakyat Donetsk. Fasilitas pertahanan udara Rusia menembak jatuh satu pesawat Su-25 di dekat Zolotaya Balka, wilayah Kherson. 6 proyektil sistem radar permukaan ke udara HIMARS dan 1 HAM, diproduksi di AS, serta 1 rudal sistem S-200 SAM. Selain itu, 73 kendaraan udara tak berawak Ukraina dicegat dan ditekan oleh alat perang elektronik di dekat Olsana, wilayah Kharkov, Siskovo, Republik Rakyat Lugansk, Brestovoye, Golmovsky, Republik Rakyat Donetsk, Vasilyevka, Sladkaya Balka, Inzinernoye dan Zofnyovoye, wilayah Zaporozhye. Letjen Igor Konasenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia melansir secara total, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan 464 pesawat terbang, 246 helikopter, 6.085 kendaraan udara tak berawak, 433 sistem rudal pertahanan udara, 11.492 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 1.144 kendaraan tempur yang dilengkapi MLRS, 6.042 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 12.424 motor militer khusus kendaraan telah dihancurkan selama operasi militer khusus. Предельный угол атаки, предельная перегрузка. Pertahanan udara Ukraina sukses menangkis serangan udara musuh. 2 rudal jelajah kaliber dan 1 UAV serang Shahed 136 dihancurkan hari ini. Menurut Divisi Komunikasi Strategis Kantor Panglima Angkatan Bersenjata Ukraina, ada 35 bentrokan pertempuran terjadi dalam 24 jam terakhir. Di arah Liman, musuh melakukan tindakan ofensif yang gagal di daerah Novoye-Horivka di wilayah Luhansk. Ke arah Bakhmut, musuh melakukan tindakan ofensif yang gagal di daerah Klishchivka di wilayah Donetsk, kata pernyataan itu. Angkatan Bersenjata Ukraina terus melakukan operasi ofensif ke arah Melitopol, merebut kembali wilayah dari musuh, dan melakukan tindakan balasan terhadap perang kontra baterai. Menurut Divisi Komunikasi Strategis Kantor Panglima Angkatan Bersenjata Ukraina, Angkatan Udara Ukraina melancarkan 10 serangan di area konsentrasi personel dan 1 serangan terhadap kompleks rudal anti-pesawat musuh. Satuan pasukan rudal dan artileri Ukraina menghantam 1 sistem rudal anti-pesawat dan 3 artileri ke posisi tembak musuh. Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada tanggal 23 Agustus bahwa Rusia telah kehilangan 259.630 tentara di Ukraina sejak awal invasi skala penuhnya pada tanggal 24 Februari tahun 2022. Jumlah ini termasuk 470 korban yang diderita pasukan Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Divisi Komunikasi Strategis Kantor Panglima Angkatan Bersenjata Ukraina, Rusia juga kehilangan 4.378 tank, 8.521 kendaraan tempur lapis baja, 5.361 sistem artileri, 724 sistem peluncuran roket ganda, 495 sistem pertahanan udara, 315 pesawat terbang, 316 helikopter, 4.356 drone, 18 kapal, 7.790 kendaraan dan tangki bahan bakar serta 802 peralatan khusus.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Короткий звіт за цей день. Усі домовленості, які ми привезли додому від наших партнерів, вже почали реалізовувати. Передусім літаки F-16. Завдання очевидні. Міжнародники – це максимальне розширення тренувальних місій, військові – максимальне прискорення підготовки інфраструктури, відправлення пілотів, інженерів, повне забезпечення готовності України. І всі разом максимальне наближення моменту, коли F-16 допоможуть нам тримати подалі російських терористів. Провів сьогодні нараду за підсумками візитів, тривалу нараду, питання координації саме по літаках, підготовка нових оборонних пакетів, саме з таким наповненням, яке потрібно нашим воїнам і про яке вони мені говорили, коли відвідував фронт. Готуємо і нові наші міжнародні заходи на осінь, нові кроки у відносинах з партнерами, які мають посилити Україну. Осінь буде насиченою з точки зору нашої дипломатії. До речі, вчора вже пізно ввечері провів розмову з президентом США Байденом. Хороша розмова. Подякував за привітання з Днем Незалежності. Обговорили, як ще посилимо свободу і маємо нову вагому домовленість. Америка долучиться до підготовки пілотів та інженерів F-16. В цьому та інших напрямках будуть ще новини. Дякую. Прийняв сьогодні у Києві міністра закордонних справ Туреччини. Важлива зустріч. Це і безпековий компонент, і наша спільна дипломатична робота, і принципові гуманітарні речі, які робимо разом. Зокрема, це звільнення наших людей з російського полону. Говорили про формулу миру та підготовку глобального саміту миру. Про ситуацію, яка склалася через підлі російські удари по зерновому експорту в Чорноморському регіоні. Очевидно, що це удари по глобальній безпеці. Прораховані, націлені на провокацію криз в різних регіонах планети. І разом з Туреччиною ми можемо крок за кроком безпеку повертати, що вже неодноразово доводили. Вірю, зробимо разом ще більше. Вже готуємось до наступного тижня. Будуть деякі спеціальні внутрішньополітичні наради, вони вже заплановані, щодо законодавчих рішень. Те, що точно убезпечить нашу державу від усіх, хто намагається послабити її, хто думає, на жаль, не про Україну, хоч і займає посади в державній системі. Сила України не має альтернатив. Звичайно, наші воїни. Десантники, 80-ки, які потужно б'ються на Бахмутському напрямку, 68-ма окрема єгерська бригада, яка знищує окупантів на Лиманському напрямку, 12-та бригада оперативного призначення Національної гвардії, яка дає потрібні Україні результати на Кремінському напрямку. Дякую вам. 46-та окрема аеромобільна бригада ДШВ. Дякую за вашу міць на Оріхівському напрямку. 59-та окрема мотопіхотна бригада – це Донецький напрямок. Це дуже ефективні. Дякую. І наші ракетники. 27-ма реактивна артилерійська бригада імені отамана Калнишевського та 107-ма реактивна артилерійська Кременчуцька бригада. Дякую вам, воїни, за особливу влучність на Запорізькому напрямку. Слава усім, хто б'ється та працює заради України. Слава Україні! Уважаемые коллеги, добрый день. У нас несколько вопросов сегодня в повестке дня. Один из них – это поддержка соотечественников за рубежом. Давайте начнем. У нас есть докладчик. Потом и обсудим другие вопросы, зафиксированные сегодня в повестке дня, предусмотренные в повестке дня. Пожалуйста.